na isuspindir ang Sa pinagkas. taho kang mag-issue sa war on drugs, palagis man sumutang higit na Ang tubig baha, noong binabot pa sa lampag na dahil siya naanas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway. Sa headlines kan mga barata, duwagadan, duwa nakasalbar na senior citizen sa Kabusaw, Camarines Sur matapos magbalyo sa binahang spillway. PDRRMC Camarines Sur nagdeklarang mayong klase huli kang pag-uuran. LGU Naga itinao sa mga schoolhead ang suspension kang klase. Bados na inaresto sa drug by bust operation sa Sagrada Familia, Barangay Peñafrancia, Ciudad kang Naga sa saangatanin kaso. Top 8 teams kang Bukal Season 6 maghaharampangan sa quarterfinals. Diyos marahay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Barata. Apat na senior citizen na lunad nin e-bike na nagbalyo sa spillway kan Barangay Biyong, Kabusaw, Camarines Sur nahulog. Duwa digdian na lamos, duwaman an naisalbar. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Huli kan pag-uuran kasudma epekto kan shareline dakol na mga sapa asinsalog ang naglangkaw ang tubig. Kabali na digdi ang spillway sa Barangay Biyong, Kabusaw, Camarines Sur kung saan nagbalyo ang apat na senior citizen lunad kang sedang e-bike pauli sa Barangay Barceloneta kang kaparehong banwaan. Duwa sa senior citizen ang tulos na ihawas kasudma asin na isalbar sa pagkalamos na sinda Ernesto Garcia asin Ronnie Presbitero. Alagad ay pinagswerte ang duwa nindang kaibahan na sina Jesse De Los Santos asin June Grimpluma magkasunudan sidang na-retrieve kasubagong pagkaaga. Yes, ito pong missing na duwa, nakukuha pa lang si Bangkay Gato kasi bago. Itong GC De Los Santos, pagkatapos June Grimpluma. Nakuha ito Garcia, then Ernesto Garcia po, then Ronnie Presbitero. So yan pong duwa sila nakasalbar. Posible subot na naglikay ang apat sa makusog na sulog kang tubig sa spillway hasta mahulog ang sedang e-bike na pinaglulunadan. Sendang harong, pagkatapos nag-agi sila sa spillway, itong naabot na ng baha itong tubig, itong gilid kang makusog na si Agos. Kaya siguro kalilikay nila naman sa makusog na Agos kang tubig. Nahulog siya na sasakyan. Yan ang sabuyang na barita. Kasudma, tulis man nagpadara ng rescue team ang PDRRMO Camarines Sur para hanapon ang duwang pinag-atong kang tubig baha. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro man ni Kabusaw LDRRMO Head Mr. Jose Reyes III na may pinagbubugtak man sindang barikada para mayong makaagi sa spillway kan Barangay Biyong, urog na kun halangkaw ang tubig baha darakan pag-uuran. Pag dahil na pwedeng agihan, pinapalagan min barandilya, dahil mo na mag-agihan. Agi lang man po kaya ang tubig igi, pag pundo na kang uran, madali ang maghupa, pasiro sa dagat ang tubig. Padagos pa sa mga bareta, huli kan peligro na pwedeng darahon kan pag-uuran sa probinsya ng Camarines Sur urog na sa mga estudyante. Asin mga paratokdo, pinagsuspender ni Camarines Sur Governor Luigi Villapuerte ang klase sa pampubliko asin pribadong eskwelahan sa probinsya ngunya na Aldao. Sa paagi kan sa iyang ipinaluwas na memorandum. Sa syudad ng Naga, itinauman ni Naga City Mayor Nelson Ligacion ang poder sa pagsuspender kan klase sa mga eskwelahan sa kanya-kanyang school administrator. Pag orange o red rainfall warning subuot ang ipinaluwas kan pag-asa. Automatic na ang suspension kan klase poon kinder abot grade 12 pati na ang trabaho. Sa kasumpay na bareta, huli kan magdamlag na pag-uuran kang nakalis na Sabado asin Domingo tulos naglangkaw ang tubig sa mga salog asin sapa sa nagkapirang lugar sa Camarines Sur. Ininanutaran sa banuaan kang Siruma, Garchitorena asin sa Ragay, Camarines Sur kung saan nilaog nin tubig baha ang Apad Elementary School na interong nagpalubog sa nagkapirang gamit. May nagkapirang personel kang eskwelahan na pinagsalbar ang ibang gamit sa laog kan classroom na pwedeng abuton kung maglanggaw pa ang baha. Sa iba pang bareta, roadshow para sa automated counting machine kan Comelec, pinunan ngunya na Aldao digdi sa syudad ni Naga. Ang kumpletong detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Tetestingon kan Comelec Naga ang bagong automated counting machine na gagamiton sa maabot na 2025 national asin local election.
Ginibo iningon niya na aldaw sa Integrated Bar of the Philippines IBP Hall, Naga City. Digdi, pag-uulayan ang mga features kan ACM asin i-demonstrate kung paano ang tamang paggamit. Sigun kay Attorney Michael Julio Jr., Election Officer kan Comelec Naga, bago ang mga features kan machine. Dakula na ang screen sa ditnaman ng unit, kung saan pwede nang mahiling sa screen ang mga kandidatong binoto kan sarong botante, asin may hard copy na inaapod na voter's receipt. Ngunyan po, December 2, magkakaigwa ang mga Comelec offices nationwide ni napuntang ACM Roadshow. Ano po ning ACM Roadshow? Ini po, demonstration po katong gagamitin tang machine sa maabot na 2025 national and local election. Siyempre po, di-discuss po dyan itong features po kang sa tuyang automated counting machine, ACM. Ini pong ACM, brand new machines po ni nagagamiton ta. Ano po, sa maabot na election, ang nag-manufacture po kanina itong Miro Systems po. Company po yan sa Korea. Siyempre, i-demo ta kayan si operation kang machine. Then, siyempre, itong test voting. Ano po, itong mga participant po at siya na hapon, test voting po, gamit po itong balota. Shading po yan para po matestingan na itong capability kang machine. Tapos ang mga bagong feature kang machine, ang screen niya mas dakula na ang screen niya, mas sadit ang unit pero mas dakula ang screen garo sa laptop ng screen niya. Tano po pinadakula ng screen, tapag boto mo po, mabiview mo naman sa screen itong sa imong binutuhan. Dahil bagang kato may mga botante nagreklamo na sabi nila iba mo dahil si bunoto ninda, iba man nagluwas sa voter receipt. Ano po, pero ngunyan po, mache-check na ninda naman sa screen itong mga binutuhan, si balota mismo ipapiling sa screen. Then pero po kayan, iba pang hard copy katong binutuhan, ito pong voter receipt. Ano po, voter receipt. Garo resibo, mache-check mo man po na yung daman sa binutuhan mo, tapos siga po ito ng QR code para mailing po talaga na ito. Genuine po ito. Pero itong mga voter receipt, pagkabota mo, ilalag mo girari naman sa ballot box. Voter receipt box palan. Sa Automated Counting Machine Roadshow, magkakaigwaan Comelec Naga ng test voting kung saan ang mga partisipanteng magamit ng balota para matesting ang kapasidad kang machine. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, bados arestado sa anti-illegal drug buy-bust operation sa Sagrada Familia, Barangay Peña, Francia, Syudad ng Naga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Number 3 ng Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pinagkas tao kang mga isyo sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampas na magitan. Siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building.
The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS-CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Congressman pinagsubok kasi ng opisina na isuspender ang Sa tawag ng mga issue sa war on drugs, palagusman subot ang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampas na magiging siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang Newsway. Sa pagpapadagos kan mga bareta, City College of Naga may halangkaw na passing rate sa nagtapos na midwifery licensure examination. Aramon ta ang detalye sa report ni Christine Reyes. 86.21% ang nairehistrang passing rate sa City College of Naga sa nagtapos na midwifery licensure examination kanakaaging bulan ni Nobyembre. Si Glyza Gwen Dialogo, saro sa mga fresh graduates sa City College of Naga, asin tulos man nakapasar sa nasabing eksaminasyon. Daiman naging madali ang pinag-agihan bago makapasar, huli sa pinagibong pag-review. Apwera pa sa epekto ng mga nakaaging bagyo na nagtama sa syudad kang Naga. Alagad mo niyan, kaugmahan ang sa iyang namamati asin nagtaon ng pasasalamat sa syudad bilang saro sa mga scholars ninhuli sa dakulang tabang sa iyang pagklase. Overwhelming po kasi syempre ang dami pong naranasan during the review. Syempre yung sleepless nights and yung intensive phase po kasi talaga. Tas yung mga bagyo pa na pero worth it naman po lahat. Sobrang laking tulong po financially kasi syempre yung iniisip na lang namin is yung allowances namin and yung mga pamasahe pa City College kasi syempre malayo and from Kanaman pa din naman ako. Naglangkaw man ngunya na taon ang passing rate ka City College of Naga kumpara sa nakaaking taon. Dakula man sinaging ambag ka mga professor kan CCN para makapasa mga estudyante. Pinasalamatan man ni Dr. Magno Conag Jr., presidente ka City College of Naga ang gabos na naging parte kang pag-adal ka mga estudyante asin sa pagdagdag ka mga nakapasar sa indang institusyon. Ang passing 0.21% as against the national passing percentage of 74.05. Mataas kita mo yan. Sa pagkapot ko as president sa Naga, lalong naglalangkaw ang sa tuyang passing percentage. Siguro pasalamatan ko ang mga faculty. Sila ang dapat mainot na tawanin congratulatory message sa inyo. Padagos ang pagtaon ng dekalidad asin magayon na edukasyon ka City College of Naga para mas dakol pa ang mag-enroll sa inda asin maging scholar kang syudad. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mentras tanto, daiman dakula ang budget na ipinag-aalokar sa City College of Naga. Alagad na pagkakasyaman subuot ini para sa mga gamit na kinakaipuan ninda. Susog kay Dr. Magno Conag Jr., President kang City College of Naga, daiman sila pinagpapabayaan kang syudad kang Naga. Kung kaya nagdadakol man ang mga nag-i-enroll sa saindang eskwelahan na nagiging dakulang tabang naman sa saindang institusyon. Pinag-aandaman kang City College of Naga na sa masunod na taon mag-abot sobra sa 500 na estudyante ang mag-enroll sa sainda. Kung ikumparar mo sa mga operations kang state colleges, dahil ako aram kong sa state college ako naging presidente, duwang state colleges, mataas talaga ang budget ng state colleges. Pero sa tuya, it's only, kung sa ko ang papatama-tama. Pero it's a matter of how you make your budget operate. Kasi kung ang budget mo 16 million, tapos gumastos ka man ng grabe, di talaga pwede. So what you need is at least half of it, dapat nakatukan na yan sa mga expenses. And then every quarter, dapat mag-isip ka kung paano ka mag-save. At the end of the year, kaipuhan mo ang savings mo. So that will be transferred to the next school year, may savings ka, pwede mong gagamitin naman sa sunod na operation. Sa police report,
Sarong plastic sachet nin subuot shabu na nagkakantidad 500 pesos asin anom na plastic sachet ang na-recover kan mga operatiba sa 27 anyos na si alias Jonalyn. Na 5 bulan na bados matapos ang pinagibong anti-illegal drug by bust operation kasuod mang hapon sa Zone 7 Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Syudad ni Naga. Nakadulagman ang sa iyang live-in partner na si alias Marvin. Susod ki Police Lieutenant Colonel Dario Sola, Deputy City Director for Administration, siring kan ordinaryong suspetsyado na nadadakop sa mga police operation. Maagi sa proseso ang pagsaangat nin kaso sa bados na sospek. Sarong krimen, regardless kung ano ang sa inyong katayuan sa buhay, so ang kurtit ka pong halaton na magtaon ning sa iyang kumbaga commitment na mas ang disposition niya kung saan. So, kasi kung may mga matandaan po kita, may mga insidente na o may mga na ikukulong na mismo sa kulungan ng lalaki. Mientras tanto, mas papakusugon pa kang Naga City Police Office ang pagsitar sa mga naglalaog asin nagluluwas sa Zone 7 Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Syudad ning Naga. Matapos ang pinakahuring drug by bust operation kan suudma kung sain sarong bados ang naaresto kan mga otoridad. Susog kay Police Colonel Erwin Rebellion, City Director kang Naga City Police Office, igwa pa talagang nagpupwersa na magtransaksyon ng illegal na droga sa lugar. On the other hand, igwa pa rin talaga nag-prepare sa na mag-conduct magbenta ng mga illegal drug substance. So dito pa ipapalapason. Although dapat sana kung talagang na-intensify ta, dapat sana mayo na. Pero sabi nga, hanap buhay yan eh. Di ba? Hanap buhay yan. Talagang mapirit at mapirit magbenta yan. So, on the part of the PNP, siguro i-intensify ta ulit yung pagsita. Kasi kung talagang totally nasisita yan, so dahil na sila magito. So siguro may mga, kung anong mga modus na naman ang ginigibo nila para makalusot yung droga from the outside going inside the Sagrada Familia. Padagos pa sa mga bareta, obheto na maitukdo nin amay sa mga estudyante na nag-atindir sa nagtapos na Social Enterprise Summit ang marhay na epekto kan pagninegosyo sa ekonomiya kan sarong banwaan. Susug ki Dr. Norby Salonga, Founding Director kan Lasallian Social Enterprise for Economic Development, nasaro man sa mga naging speaker kan Regional Social Enterprise Summit 2024. Apwera kan pagpapaliwanag sa mga estudyante, dapat man subot sindang mataawanin pagkakataon na direktang makapagpartisipar sa paagi kan pagpapabistukan sa indang mga produkto. Pinasalamatan man ni Ma'am Evita Jimenez Tuazon ang gabos na nagpartisipar sa nasabing aktibidad. They can use those insights to not just promote social entrepreneurship in their respective communities and institutions, but to ensure that we form really a generation that understands the value of real education in real life. Because at the end of the day, the role of academia is very much aligned to that specific agenda, that we need more people to not just become social entrepreneurs but also supporters and advocates of the products and services of social enterprises. Kaya po sa inyong lahat, ito po pinapakilala ko ang mga nabibilang sa mga conveners, partners, at syempre ang mga masugid na enthusiasts para sa Social Enterprises Summit. Ano po? Ang simula po kasi ng Regional Social Enterprises Summit ay dahil po sa Tapang Bicol Movement, naitayo niya ang unang-unang mga social enterprises na kanakman. Pagkatapos ay nagkaroon tayo ng programa sa ilalim ng CHED na 2 taon. At dahil ito ang culmination, alam nyo, kailangan namin talagang idaos itong summit. Kung may tatanong ninyo, kasi nagawaran kami ng award. 8 team na yaon sa top 8 iyo ang paghaharampangan sa quarterfinals kan Bukal Season 6. Aramon ang resulta kan pinakahuring kawat kang nakalis na Sabado. Aramon taman ang kompletong details kayan sa report ni Campus Correspondent Maui Balane.
Kan nakaaging Biyernes, November 30, ginanak ang Armando Cope College kontra sa Genesis College ang sa indang laban para masecure ang third spot sa maabot na quarterfinals. Para man sa Seniors Division, nagpaboran bola sa USI Falcons kontra Armando Cope College rason para sa indang makuha ang 5th spot. Para man sa ikaduwang aldaw kan play-in round kang Sabado, November 31, pinuunan ang kapangganahan kang Daragan National High School laban sa Annunciation College of Becon Sorsogon kung saan matrayumpo nidang nakuha ang 4th spot. Asin para sa Seniors Division, nagpabor man ang bola sa Annunciation College of Becon Sorsogon kontra SEI College Naga kung kaya ini matinir sa ikatulong pwesto. Nadepensahan man kan Ateneo Junior Golden Knights ang 5th spot matapos kaining ganahon ng laban kontra sa UNC Greyhounds. Nakuaman kan Camarines Sur Polytechnic Colleges ang 4th spot kontra sa UNC Greyhounds. Ngunya na semana, mapo na ang quarterfinals kung saan maralabanan ng top 8 teams para makasecure ng pwesto sa Final 4. Para sa One Media TV 48 Naga, Maui Balane, News Break. Mga tugang 23 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo Naga College Foundation, Home of the Champions, leap into the future. Asin yan ang mga bilang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw ni follow ang samoyang official Facebook fan page, One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samoyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, News Break. Naga City Police Office man pinagsubo kasi ng opisina na isuspindir ang sa tao kung mag-issue sa war on drugs, palagos man subot ang higit na ang tubig baha nung dinabot pa sa lampas na magiging siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. News Break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Mga ka-One Media, hindi po biro ang dilubyong pinagdaanan ng ating mga kababayan dito sa Bicol dahil sa Bagyong Christine. Kung kaya't hindi rin basta-basta ang daang aming tatahakin para kami ay tuluyang makabangon muli. Bagamat kami po ni James ay isa rin sa mga lubhang naapektuhan ng pagbaha, sa gabay ng Panginoon at ni Inang Peña Francia ay mayroon pa rin po kaming lakas na makiisa sa mga recovery efforts para sa aming mga kababayan. At ngayon, katawang ang One Media TV 48 Naga, Naga College Foundation at aming mga partners ay inaanyayahan din po namin kayong samahan kaming gawing masaya at makabuluhan pa rin ang Pasko para sa mga Bicolano. Ang aming One Love, One Media Outreach Program ngayong taon ay naglalayong makapagbigay ng free medical check-up, libreng gamot, mainit na pagkain, munting pamasko at Noche Buena package. Sama-sama po nating hatera ng ngiti at pag-asa ang mga biktima ng Bagyong Christine ngayong Pasko. One Love, One Media, sama-sama sa Paskong may siya at pag-asa. Para po sa mga katanungan, sponsorships at donations, kontakin lang ang mga numero at email na nasa inyong mga screens. Maligayang Pasko po mula sa One Media TV 48 Naga at Naga College Foundation.